Sab taw tsuj yog tus ntawd tuav nqau caj dab ntswj kiag. Kawg kawg. Nyuj pom cov noj qab na. Yug ib tug nyuj kuv tseem yug niag ntswg ua. Keej keej os na. Kuj yug ib tug iam los hlais nplej rau nej mas. Hlais nplej ntsaws qhov ncauj xwb. Hlais muab kawm rau ev tib si. Txawj txawj dam thiab, qhov ntawd tsis noj na. Them zaub. Luag tus ntawd mas cuag yus cov ntxiv tes no xaiv txoj. Luag xaiv qhov mos xwb, de puag pem qhov mos xwb. Caij ib tug neeg ob xees no. Ib tug ob xees no. Ua, ntev na. Seb sawv daws puas caij, caij them sawv daws caij. Peb tsis caij. Luag kho luag txoj saw mas, kho zoo zoo. Luag kho luag txoj saw zoo. Xum kom ntiav rau lawv caij ces xum muab nyiaj rau lawv yog. Peb tsis caij. Peb, hnub peb caij ces peb mam tuaj caij, peb twb pom lawm. Cov tod, tab sis twb cov tod.